Croeso I cwis bwyd sur! Reit, mae gen I Matthew, Daniel, Harry a Frank. Cwestiwn 1. Os ydy o'n cymryd 8 dyn, 10 awr I godi wal, faint mae'n cymryd I 4 dyn? Ddim oherwydd y wal gael creu yn barod. Da iawn ti! Gwych! Ti'n lwcus. Dyn ni'n... Wel na, achos ys di'n ateb, Frank. Reit, cwestiwn 2. Mae rhai misoedd gyda 31 diwrnod yno fo. Mae rhai misoedd eraill gyda 30 diwrnod yno fo. Sawl mis sydd gyda 28 diwrnod yno fo? 1. 1, beth ti'n meddwl? 1. 1. Gyd o nhw. Da chi gyd yn Wel, ti'n rhy hwyr, ysdi 1. So da chi gyd yn anghywir, mae pob un nhw efo 28 diwrnod yno fo'n does? Ie, ond achos mae yna mwy. Ie. Felly, bitwch. Wel, diolch neis? Ie. Yndi? Ti'n siŵr, Harry? Ie. Frank? Ti'n mynd braidd yn goch? Ti'n mynd braidd yn goch? Ti'n o reit? Ti'n boi? Neis, Daniel? Matthew, ti'n mynd deud dim byd, oi? Sorry, plant methu taflu yn Ysgol y Llys. Dwi'n gael melon. Reit, diolch yn fawr iawn yn gymryd rhan yn cwis bwyd sur. Ac I gloi, Mr Griffith yn cael. Bendigedig. Ar cwmwn o sur. Pa flas da chi wedi gael? Raspberry. O, Red ie, grape. raspberry. Melon ges I. Neis iawn. Diolch yn fawr.